Timothy henga Paul lekhathot nina, bung 2. Jesu Christa dia sepai pha, chang 1. Chuti ahi jeh chun kacha, nangma Christa Jesu a uma lungsetna a chun thilbol theina thahat neijin umin. Chang 2. Chule ahetu tamtah angsunga keima a kona najah chengse chu ginchat um miho chu pedoh in, amaho jong chun midang ho ahil thei dingu ahi. Chang 3. Nangman Christa Jesu sepai phatah bangin ahahsa kathoh gim hi neithohpin. Chang 4. Sepai galsat pet koima tu hinkhoa khankho ding gelnan akisunoh jipoi. Phasah a sepai a apansah pa lunglhaisah ding bou alung ahi. Chang 5. Chule golseh kitetna jenga jong khattouvin goljona dingin kihabol nama jing jongle dan ngaitah a abol loule lallukhuh akhuh jipoi. Chang 6. Lou bolmi natong gima chu agamgah chang masapen ding dol ahi. Chang 7. Kasei hi ipi ahi geltoh in, ajeh chu Pakaiyin imalam jousea lungthim napeh ahi. Chang 8. Kathuhil kipana thupha dungjuiya athilha a kona thoudoh kit David chilhah Jesu Christa chu geldoh jing jengin. Chang 9. Hiche kipana thupha jeh a chu keiman akhang gilou banga bulput geiya hesoh genthei kathoh ahi. Ahivangin Pathen thu chu akihen tang dehpoi. Chang 10. Hijeh a chu keiman lhenchom ho dinga, amaho Christa Jesu a um huhhingna chu achan thei uva, tonsot loupina chutoh anei theina dinguva, hichengpi hi kathoh gim ahi. 11. Hiche kasei hi ginchat umtah ahi. Athina a ithiu le ahinna a jong ihin dingu. 12. Athoh chu ithohpiu le avaipoh jong ipohpi dingu ahi. Eihon ama seilep leuhen, aman jong eiseilep dingu ahi. 13. Eiho ginchatna bei ihiu le, ama chu ginchat umtah hijing ahi. Ajeh chu ama kiseilep theilou ahi. Natong seiphat chang. 14. Nangman thu hicheng hi geldohsah jingin, phatchomna bei mo thu pouva akinelbau tamlouna dingun, Pakai mitmua hilchah jin, ajaho dinga mansuhna ahibouve. 15. Nangma kipatep themchang banga Pathen a kipehna dingin gunchun ponpanin, jachatna beihel natong mi hin, thutah thu chu jangkeichan mangchan. 16. Amavang Pathen jalouna ho seisetna mo thu maimaiya konin kiheimangin, ajeh chu chutobang deiho chu Pathen ngaisah mona lama chaltou chehcheh ding ahiuve. 17. Chule athu u jong chun masemon nehkem banga aneh dingu ahi. Alah uva lhah a chu Hymenaeus le Philetus ahi lhone. 18. Amaho chu thutah lampia kona petmanga lam haiya ahiuvin, thokitna chu kichaisah ahitai, atiuvin mi kimkhat ginchatna alehei tauve. 19. Ahinla Pathen khombul phutdet tah chu ading jing nai. Achunga hiche thu hi kinama ahi. Koi koi ama a ahi Pakaiyin ahenai. Chule koi hile Pakai min pana chu chonphat louna konin kikhin mang hen, ti hi. 20. Amavang inpi sunga khun sana le dangka bel jeng uma ahipoi. Thing le lei bel jong aumin, hiche ho chu abang sahlut dol aumin, abang sahlut lou dol aume. 21. Hichenga kona kithenso doh chu ama chu sahlut dol tah ahi. Akisutheng ahin, Pakai natonga lomtah ahin. Chule thilpha bolna lam jousea dinga kigosa ahi. 22. Nangma vang gollhan lai lungtup lungngaiya konin jamin, chule chonphatna, tahsan, ngailut, lungmon, chule lungthengsela Pakai henga tao ho toh pumkhat hina hicheng chu hadalin. 23. Ahin ngongkai le lungthim bei ho kinelna a lhah ding nom hih helin, hichea kon chun kinahna asojin ahi nahe. 24. Pakai soh chun doubol adol ahipoi. Chusanga chu mi jouse dinga nunnema, mihilthema, lungdeh hat ding. 45. Chule lungnema adou ho chu apuijang ding joh ahibouve. Chutia chu Pathen in ijemtia thutah hetna lama lungheina apeh khat le, ama lunggot lama lungheina apeh khat le. 46. Ama lunggot lama Diabol in galhinga amatnau thangkola kon chun kitaldoh thei khat unte. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.